Leiz Mbiu oc. Ziouc deix mienh muoz camv bun mbuo mienh muoz maah. Naaiv norm biauv yaac se za'gengh hlang gorx loh. Yietc duqv buo baac ndau aac. Buo baac ndau. Biauv hlang biauv hniev ninh leiz kouv haic. Ziouc diev bun mienh muoz maah. Mienh se duqv camv gorx aqv, maaih baeqv lengh dauh mienh leiz gorngv za'gengh hniev gorx. Hlang gorx nor biauv aac. Tengx ngueic henv oc. Jauv hnangv haic aac. Aav, ndeic diex lo orn namx nzengc aqv, mbuo sieqv deix. Naaiv zoux i kang nyei biauv oc. Mangc mv baac mienh muoz camv. Naaiv nor cuqv liuz duqv jiez sin oc, weic zuqc gaengh bouc wuov deix wuov, ndiouh deix, gaengh bouc deix naaic ndiouh deix, naaiv hniev gorx loh. Haaix deix maaih gaux aqv. Taux ziangh hoc aqv. Deix yaac naaiv sipv mienh oc, cuotv daaih liuz mbiouh. Yietc norm ziangh hoc jiex duqv gaengh nqaaix. Duqv biei baaih oc. Duqv biei baaih jiez sin loh. Sipv mienh yaac gaengh zuqc hei gorx loh. Dangh maah, dangh deix zaqc. Yie hiuv naaiv oc, aengx ziux diqv dien bun mienh muoz camv mangc. Hnamv baac naaiv ndorm wuov lungh gaengh njang mbuo zuqc lemx ndiouh aac, mbuo lemx duqv ziangx ndiouh daaih. Mbuo aengx nyei baang hnaangx daaih naaiv hitv naaiv lungh mba'hnoi zuqc njang dingh loh, mba'hnoi mbiaangc gih aqv. Mbuo mienh muoz camv aengx baav liangh daaih gan naaiv biauv-ziouv zoux naaiv norm biauv naaiv. Naaiv norm biauv se maaih i kang oc. Naaiv da'nyeic kang naaiv mienh muoz ngamv ndau naaiv. I buo dauh mienh ngamv ndau naaiv, naaiv se ninh mbuo da'nyeic kang naaiv ninh mbuo zorqv ndiangx, zorqv ndiangx-benv dauh damh jienv nor, zungv yietc benx yietc kang biauv yiem yaac gorx aqv. Maaih deix mienh muoz se yiem ga'ndiev mbuo zorqv naaiv ndiouh, mbuo zorqv naaiv ndiouh, ndiouh zaqc daaih. Baav bung naaic se zungv maaih i buo dauh yiem naaic. Gu'nguaaic zungv maaih dauh ndau wuov. Naaiv mbuo mienh camv aeqv, zoux se zoux duqv nor. Naaiv biauv hlang oc, mienh muoz camv buatc naaiv ndiouh aengx hlo aengx hniev daaih. Mbuo faaux njiec yaac gih nziev daaih, mienh muoz daaih ninh zoux duqv siemv hnangv mbuo nzaaux zoux lungh kang biauv hnangv nor. Mienh muoz mangc gaax, naaiv ndiouh aeqv se ndongc naaiv nor hlang mbaeqv. O, ga'ndiev deix mienh muoz camv oc. Yiem ga'ndiev torh la'bieiv, torh henv gorx lorqc. Mbuo mienh gorngv yie maaih yietc diuh za'eix kuv nongc oc. Yietc diuh za'eix nongc gorx aqv. Maaih deix yie zorqv hnangv mbuo baeng, maaih deix naaiv jiuh hnangv nor. Gaav yienc jiuh torh aqv meih aac. Mienh muoz camv buatc loh, kuv maaih gorx aqv. Hnangv nziouv baeng douh nor naaiv. Hnamv baac naaiv mbuo nduqc laanh nyei se zoux duqv camv laanh maiv juqc jienv nor. Doh yaac heng, torh yaac heng gorx, maaih ninh zoux aqv. Maaih deix hnangv biv hnangv gaengh njorngh la'biv yaac zungv buatc mingh gorx aqv. Hnamv baac zoux haaix nyungc naaiv oc, mbuo maaih jienv juangc mienh sieqv mienh nor zoux baac ga'henv jiex. Zuqc mienh muoz camv maah oc. Maaih deix se yiem gu'nguaaic, maaih deix se yiem ga'ndiev oc. Biauv yaac hlang gorx aqv, duqv zoux gorx loh. Naaiv se ga'nziev gorx aqv. Deix yaac hitv ndau, maaih deix yaac ding ndiangx naaiv. Sieqv mienh maaih deix hitv ndau oc, hitv biauv-deic. Hnangv nor zuqc loz biauv-deic hnangv, zungv zuqc hitv camv ni. Zeix janv hnangv naaiv. Yie mbuo naaiv sieqv mienh deic-bung naaiv, ninh zoux gong zuqc yaauc gorx aqv, henv daic wuov. Yie mbuo Iu-Mienh nyei biauv naaiv zoux i kang nor wuov. Duqv nziangx nyei waac. Sieqv mienh torh la'bieiv loh, mienh muoz camv maah oc. Torh yaauc gorx aqv. Mangc daaih hoc saeng mbienv gaax. Ga'nziex ninh noic qaqv mbienv la'bieiv faix nor, maiv zeiz. Mangc deix naaiv sieqv dorn dorh la'bieiv aqv, henv gorx aqv, zunh zunv zanc ninh mbuo ziux naaiv. Sieqv mienh gaeng nyei sic kum aqv. ziux dien bun mienh muoz camv mangc oc. Se mienh hitv jaa-deic oc. Maaih deix huiv yaac zuqc kouv nzengc, hmien siqv nzengc, maaih deix hnangv hiuv sie, maaih deix hnangv jangx nqaatv nor. Nzeic daic hnangv aqv. Naaiv hiuv naaiv yie mbuo zungv hiuv sie, guon ninh mbuo zungv zoux henv henv aqv. Mbenc ziangx haac loh, naaiv hiuv nyei aqv, naaic jaav deix oc. Duqv daaih naaiv. Norm biauv se dongh maaih dauh dorn zuqc liuz maengx nyei oc. Oix norm biauv siang gauh norm qaqv oc dorn aac. Hnangv maaih deix zieqv yiem kuaaiv biauv-ngorc nor oc. Ndorm zoux taux naaiv hitv aqv. Naaiv biauv hnangv haic, duqv zoux haic. Zoux taux naaiv hitv loh. Naaiv se mienh laaic hitv ndau, hitv henv daic oc. Hnangv maaic nyorqv nor. Naaiv mbuo fongv nie se maaih naaiv nyungc cie oc. Maaih naaiv nyungc cie nduqc norm ping naaiv, duqv tengx duqv mbuo taaih camv qaqv. Fih ndaangc hingh wuov mbuo mienh muoz wuov jaax-zei ninh mv zoux cuotv naaiv nyungc ga'naaiv naaiv. Mbuo fongv mbuo nongc wuov juqc gaeng waac, duqv gaeng gorx aqv, gaeng yie mienh mbai nzengc mbuo zungv duqv mbuoqc naaiv nie. Naaiv fongv i qiex nzangv aqv, fongv camv nzunc guaih ninh yaac duqv camv nyei. Naaiv oix la'anc naaiv baeqc yie naaiv ziux mv ziux nduov daaih la'anc nyanc duqv loh. Hnamv baac yie gorngv heh hnangv nor haah, mv gorngv yie zuqv janx naaiv lorqc, zoux nqoi kouv nzengc aqv. Daaih yuoqv hitv dien ganh nor, daaih ziux dien bun mienh muoz camv aqv. Gaax yie mbuo Iu-Mienh oc, yiem naaiv jiex mbong nyei dorngx, yie mbuo zoux biauv se hnangv nor, mienh muoz yiem baeqc bung se hnangv yie mbuo fai hnangv oix faaux biauv loh. Ziux deix naaiv, 11 diuh bienc aqv, 11 norm ziangh hoc leih oc. Naaiv hitv da'nyeic aanx mbuo cingx daaih gomv duqv. Mienh muoz camv dorh nzoih zuov da'nyeic aanx maaih yie mbuo gomv gaax oc. Nyei video se taux naaiv yietc dingh aqv. Mv baac sipv mienh naaiv ga'jienh deix mbuo jauv mienh ni, ninh mbuo daaih nyorqv nyorqv zoux daaih leih aqv.